Dzień dobry! W tym filmie pokażę, jak zrobiłem moje pierwsze palenisko kowalskie, na które koszt materiałów wyniósł około 100 zł. Będzie to dość małe palenisko, ale dla nowicjusza takiego jak ja to dobry początek do nauki kowalstwa, gdyż nie będzie zużywać tak dużo paliwa, w moim przypadku węgla drzewnego, a w zupełności wystarczy do rozgrzania stali, do wykucia wielu ciekawych projektów, zanim będę potrzebował czegoś większego. Czy te 100 zł to clickbait? Cóż, ocencie sami. W kosztach nie uwzględniam narzędzi, do których mam dostęp, ale tak naprawdę najdroższym narzędziem, jakie użyłem, jest spawarka, której użycie nie jest konieczne. Obudowę paleniska można połączyć za pomocą kątowników i śrub, a wtedy wystarczy już tylko wiertarka. Przed zrobieniem własnego paleniska proponuję zrobić dobre rozeznanie, bo temat jest bardzo szeroki i to, co działa dla mnie, niekoniecznie musi działać dla każdego. Zresztą to moje pierwsze palenisko, więc na pewno wiele rzeczy można zrobić po prostu lepiej. Podstawą mojego paleniska będzie skrzynka pospawana z blachy stalowej o grubości 2 mm. Płyta, która będzie dnem paleniska, ma wymiary 32 na 22 cm, a boki wysokość 10 cm. Blachę zamówiłem jako gotowe formatki wycięte plazmowo, by trochę sobie ułatwić życie. Na środku jednego z węższych boków wywiercę dziurę na rurę doprowadzającą powietrze. Nie będę wchodził w szczegóły debaty, jaki rodzaj dopływu powietrza jest lepszy, boczny czy dolny, bo w obu przypadkach jest wiele argumentów za i przeciw. Ja zdecydowałem się na boczny, ponieważ jest trochę łatwiejszy w konstrukcji i z doświadczeń innych kowali wiem, że takie paleniska dobrze sprawdzają się przy węglu drzewnym, który mam w planach używać jako paliwa. Do wywiercenia otworu użyję wiertła stożkowego, ale ponieważ nie mam wystarczająco dużego wiertła, otwór będę musiał trochę powiększyć pilnikiem. Stój! Ten człowiek właśnie traci godziny swojego życia na niepotrzebnym wysiłku. Jeżeli cenisz swój czas, to użyj współczesnego rozwiązania dla współczesnych ludzi. Otwornica do metalu! Dostępne niemal w każdym rozmiarze, jaki możesz potrzebować. Wybierz właściwą średnicę i od razu wytnij otwór, jaki potrzebujesz. Niestety trochę za późno dowiedziałem się, że coś takiego istnieje, bo na pewno bym użył otwornicy. Niemniej w końcu udało się. W ten otwór chcę zmieścić rurę o średnicy zewnętrznej 40 mm. Po zrobieniu otworu przystąpiłem do odtłuszczenia blachy i pospawania skrzyni. Mam spawarkę TIG, więc taką metodę spawania zastosowałem. Wszystkie spawy w skrzyni zrobiłem od środka. Po zespawaniu blachy do konstrukcji przyspawałem 4 nogi ze stalowych profili zamkniętych o boku 2 cm i wysokości 50 cm. Pospawałem wszystkie boki, ale w miejscu łączenia denka ze ściankami zostawiłem parę miejsc niepospawanych, żeby trochę zmniejszyć ilość pracy. Przy nogach zrobiłem pełne spawy z każdej strony. Jako izolacji mojego paleniska użyję zaprawy szamotowej. Jest to mieszanka wypalonej i zmielonej gliny oraz surowej gliny, która jest odporna na bardzo wysokie temperatury, a do tego można z niej uformować palenisko o praktycznie dowolnym kształcie. Zaprawę przed rozrobieniem wsypałem do obudowy paleniska, by móc z grubsza określić, ile tej zaprawy będę potrzebował.
Zaprawę rozrobiłem z wodą na oko, używając mieszadła. Jednak po późniejszym przeczytaniu instrukcji na opakowaniu i własnych obserwacji wiem, że na pewno dałem za dużo wody. Mimo próbnego napełnienia skrzyni, zaprawy i tak było za mało, więc dorabiałem drugą partię. W najpłytszym miejscu mojego paleniska grubość zaprawy wynosi około 3-4 cm i myślę, że jest to minimalna, bezpieczna grubość. Do uformowania paleniska rurę dopływu powietrza zostawiłem w środku, by wokół niej stworzyć tunel. Na tym etapie rury nie przyspawałem do reszty konstrukcji, by po wyschnięciu zaprawy móc tę rurę wysunąć, by jej koniec nie był bezpośrednio w palenisku. Do tego projektu kupiłem 10 kg zaprawy szamotowej i ostatecznie zużyłem prawie całą. Na koniec palenisko wygładziłem mokrymi rękoma, ale z perspektywy czasu było to niewskazane. Dodałem jeszcze więcej wody, co wydłużyło czas schnięcia, a poza tym gładkość raczej za bardzo nie wpływa na funkcjonalność paleniska. Po tym przyszedł najtrudniejszy moment w całym projekcie. Czekanie, aż zaprawa wyschnie. W trakcie schnięcia zaprawa będzie pękać. Dopóki jest jeszcze plastyczna, pęknięcia można zakleić. Rurę wysuwam, by jej koniec nie był w ogniu, gdyż z czasem po wielokrotnym rozgrzewaniu i stygnięciu doprowadzi to do jej utlenienia i w końcu rozsypania. Zaprawy na bazie gliny należy wypalić. Czekałem tydzień, aż zaprawa wystarczająco przeschła na powierzchni, by dało się na niej rozpalić ogień. Do pierwszego wypalania użyłem tylko drewna, bez węgla. Ogień zostawiłem do wypalenia i całkowitego ostygnięcia paleniska. Po wypaleniu ponownie utworzyły się pęknięcia. Spróbowałem je zalepić świeżą zaprawą, ale po drugim wypalaniu z drewnem i tak z powrotem popękały. Na szczęście po późniejszym użytkowaniu paleniska stwierdzam, że poza psuciem wyglądu na funkcjonowanie paleniska nie wpływają w zauważalny sposób. Po 2 wypalaniach z drewnem, trzecie rozpalenie wykonałem już z węglem drzewnym. Do nadmuchu wykorzystałem zwykłą suszarkę do włosów, którą kupiłem używaną przez internet. Palenisko bez problemu osiągnęło wystarczającą temperaturę do rozgrzania stalowego pręta do czerwoności. I nic nie eksplodowało. Mogłem zatem przystąpić do kucia. Jako mój pierwszy projekt postanowiłem wykuć szczypce, które potem będę mógł wykorzystać w dalszych pracach do wyciągania rozgrzanego metalu z paleniska.
Tak wyglądają ukończone szczypce. Chyba nie najgorzej jak na nowicjusza, ale jeszcze dużo nauki przede mną. Po skończeniu kucia narzędzie poczerniłem na gorąco olejem lnianym, jako zabezpieczenie przed rdzą. W przyszłości planuję do mojego paleniska dospawać jeszcze blat, który pozwoli mi trzymać blisko ognia więcej węgla, by móc w miarę potrzeb szybko dodawać go do żaru, a także pozwoli mi obstawić palenisko cegłami szamotowymi, by tracić mniej ciepła. Dzięki za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, a także do odwiedzenia mojej strony na Facebooku. Link w opisie. Do zobaczenia!